Salam alaikum et moi Sahou Tchamarine qui sert pour communiquer en français, page 78, production écrite, unité 3. غادي نقراو النص أول حاجة. J'ai vécu au début 10 ans à Tanger et puis il y a 2 ans je me suis installé dans ce village. Alors tout a changé dans ma vie. Je me suis à faire du sport. Je travaillais à l'époque pour entreprise casablancaise à distance. Je me suis fait des amis et maintenant je suis très heureux. غنبداو في الأسئلة ديال النص وغادي نشرحو كل سؤال. عندنا de combien de phrases est constitué ce texte، يعني شحال كاينه من فراز في التكست. كنعرفوا بلي الفراز كتبدا بواحد لا ليتر ماجيسكول وكتسالي بوان. غادي نبداو جي فيكو، نقلبوا على البوان، ها هو عندنا ماجيسكول، ها هي سو فيلاج. هنايا عندنا لا فراز الاولى، ومن الوغ تال ا ديستونس لا فراز الثانيه، ومن جو مو سوي في تال الاخر هوغوز الجمله الثالثه. يعني il y a 3 phrases. La question 2 où habite le narrateur، يعني فين أين يقيم هذا الكاتب هذا اللي كتب لنا هذا النص. ملي قرينا النص عندنا هنايا جي فيكي او ديبي، قال في البداية كان كيسكن في طنجة 10 سنين، ولكن من بعد il y a 2 ans قبل سنتين je me suis installé dans ce village، يعني تحول لواحد القرية. نكتبو لو ناراتور habite dans un village avant 2 ans، يعني ساكن في واحد الفيلاج قبل عامين. Combien de temps a-t-il vécu à Tanger؟ شحال من عام بقى ساكن في مدينة طنجة. هنايا راه قرينا في النص j'ai vécu au début 10 ans à Tanger، يعني سكن 10 سنين. La réponse il y a vécu à Tanger pendant 10 ans. les réponses غتلقاوهم مكتوبين مزيان في لا ديسكريبسيون. ندوزو دابا للجو ريفليشي. Quels sont les temps utilisés dans cet extrait؟ غادي نشوفو النص لي فيرب فاش مصرفين. دابا سطرت على كاع لي فيرب اللي كاينين في لو تكست. جي فيكي، عندنا هنايا جي و فيكي لو فيرب vivre في باسي كومبوزي. il y a 2 ans je me suis installé، عندنا بعدا il y a verbe avoir في présent. je me suis installé، se installer عندنا le verbe installer مصرف في passé composé. alors tout a changé dans ma vie، هنا le verbe changer مصرف في passé composé. je me suis mis، عندنا le verbe je me suis mis، عندنا le verbe mettre تا هو في passé composé. هنا je travaillais، كنلاحظوا بلي التيرمينيزون كاينه AIS، يعني le verbe travailler في l'imparfait. هنايا je me suis fait des amis، je me suis fait يعني le verbe se faire مصرف تا هو في passé composé. وعندنا le verbe الاخر je suis très heureux، je suis le verbe être في passé composé. يعني les temps اللي كاينين هما ها هما le passé composé ou le présent ou l'imparfait. question 2 هنا quel est le temps utilisé pour indiquer ce que fait le personnage comme travail؟ يعني شنو هو الزمن اللي تستعمل باش يشيروا لنا العمل اللي كيعملو هاد لو ناراتور. هنايا في لو تكست عندنا هنايا في هاد je travaillais à l'époque pour une entreprise casablancaise à distance. je travaillais يعني هو قال ان على راسو كيعمل، ولكن ان هاد الفيرب هذا هو لو طون ديالو. شنو هو لو طون ديالو؟ هو l'imparfait، يعني le temps utilisé pour indiquer ce que fait le personnage comme travail هو l'imparfait. ما كنبغيش نكتب وانا شاد الكاميرا باش يبقى يبان لكم داكشي مزيان. المهم السؤال اللي من بعدو كان ديك لو فيرب على l'imparfait. هنايا كان ديك لو فيرب على l'imparfait، يعني علاش كيدل لينا هاد l'imparfait هذا. هنايا لو باسي il indique، يعني لو باسي il هو indique une situation habituelle dans le passé.
l'imparfait او الماضي الناقص كيدلنا على واحد الحاله اللي طرات في الماضي. المهم غتلقاوني حاط لكم واحد الصوره في الجناب فيها التعريف ديال l'imparfait. ندوزو دابا جو مونطرين à écrire. Je complète ce récit avec pour avant ce jour-là ensuite. يعني غادي نملؤ الفراغ بهاد pour avant ce jour-là ensuite. غنشرحوهم بعدا. عندنا pour هي من أجل، avant هي زعما قبل، ce jour-là يعني هاد النهار هذا ولا هاد اليوم، ensuite بالإضافة. غادي نملؤو بهم هاد الفراغ. نبداو Je suis arrivé en retard au travail. يعني جيت معطل للخدمة. شنو غادي يكون؟ غادي تكون ce jour-là يعني هذا اليوم. J'étais très angoissé car j'avais appris qu'une amie avait disparu. À 9 heures, j'avais un rendez-vous important quelques minutes avant قبل يعني. Avant, on m'annonçait qu'il était annulé. هنايا غادي نديرو ensuite يعني بالإضافة إلى أولا من بعد. J'ai téléphoné pour avoir des nouvelles de Maria. Mon amie, son mari, m'expliquait qu'elle était partie sans rien dire mais qu'on l'avait retrouvée. Il était à Rome. هنايا غنديرو شنو هو اللي بقات لينا pour من أجل pour une semaine pour se reposer. يعني هادشي اللي كاين في هاد الصفحة هادي. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، واللي خاصو شي باج فهاد pour communiquer en français يكتبها ليا في لي كومونتير. وبسلامة عليكم.